ខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតចាប់ផ្ដើមកម្មវិធីរបស់យើងថ្ងៃនេះថ្ងៃទី15ខែ11ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2023នេះគឺជាកម្មវិធីធម្មទានខ្ញុំសូមបញ្ជាក់បងប្អូនអ្នកស្ដាប់ជាពិសេសបងប្អូនដែលមិនទាន់បានយល់គឺខ្ញុំចង់តែបញ្ជាក់ដដែលថានេះគឺជាកម្មវិធីធម្មទានហើយខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ថាគឺមានតែបងទេនៅក្នុងសម័យនេះដែលជាអ្នកធ្វើធម្មទានគឺការពន្យល់ នៅដំណើរប្រព្រឹត្តទៅរបស់ធម្មជាតិហើយការពន្យល់នៅដំណើរប្រព្រឹត្តទៅរបស់ធម្មជាតិនេះក៏ជាការបំភ្លឺឡើងវិញនៅមេរៀនត្រាស់ដឹងរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនាពាក្យកណ្ដាលកំឡុងត្រាស់ដឹងរបស់ព្រះអង្គផងដែរមុននឹងជួននាទីនេះទៅបងខ្ញុំចង់ទាញចំណាប់អារម្មណ៍បងប្អូនថាដើម្បីយល់នៅអ្វីដែលបងពន្យល់នេះគឺថា បងប្អូនត្រូវតែយល់មេរៀនកម្មនោះឲ្យបានច្បាស់បងប្អូនពិចារណាគិតស្រមៃសភាពលក្ខណៈរបស់កម្មនោះឲ្យបានឲ្យបានជាអារម្មណ៍យល់អំពីសភាពលក្ខណៈរបស់កម្មកិច្ចការបន្ទាប់គឺការយល់បន្ទាប់នៅការពន្យល់របស់បងបងប្អូននឹងបានយល់បានភ្ញាក់ហើយបងប្អូនក៏នឹងបានក្រេបនៅរសជាតិនៃការយល់អំពីដំណើរប្រព្រឹត្តទៅរបស់ធម្មជាតិដែលប្រពុតសម្ដែងថាអត់មានអ្វីអត់មានរសណាស្មើនឹងរសនៃការយល់អំពីដំណើរ ប្រព្រឹត្តទៅរបស់ធម្មជាតិនេះទេនៅត្រង់កន្លែងនឹងខ្ញុំចង់បញ្ជាក់បងប្អូនថាប្រពុតសម្ដែងថាការរសនៅអស់រួយនៃឆ្នាំដោយពុំបានយល់អំពីការពិតអំពីសច្ចៈនោះគឺជាជីវិតដែលពុំមានតម្លៃឡើយគឺជីវិតដែលគ្មានខ្លឹមសារឡើយ តែផ្ទុយទៅវិញព្រះអង្គសម្ដែងថាការរស់នៅតែមួយថ្ងៃទេមួយថ្ងៃនឹងរស់នៅតែមួយថ្ងៃរួចហើយស្លាប់ប្រពុតប្រាប់ថាឲ្យតែបានយល់អំពីសេចក្តីពិតគឺការយល់អំពីសេចក្តីពិតអំពីខ្លួនឯងហើយនិងអំពីដំណើរនៃការកកើតលោកីយ៍ហ្នឹងគឺថាវាសំខាន់ជាងការរស់នៅអស់រួយនៃឆ្នាំយើងគិតត្រឹមតែការរស់នៅអស់រួយនៃឆ្នាំគឺអាយុជីវិតរបស់សត្វ ជាមនុស្សនឹងក៏ប៉ុន្តែក្រោយពេលដែលបងប្អូនបានយល់អំពីការពន្យល់របស់បងការពន្យល់របស់លោកពូបងប្អូនរកឃើញថាដំណើរជីវិតទេបើមិនបានយល់អំពីដំណើរធម៌នឹងទេវិញ្ញាណនឹងលិចអណ្ដែតវិលវល់តែនៅក្នុងវាលវត្តសង្សារនឹងទេថាហេតុអីថាមកពីគេអត់បានយល់អំពីដំណើរធម៌នឹងអញ្ចឹងហើយបានប្រពុតប្រាប់ថាការរស់នៅស្គាល់អំពីសេចក្តីពិត អំពីខ្លួនឯងនេះហើយនឹងសេចក្តីអពិតអំពីដំណើរនៃការកកើតលោកីយ៍នេះតែមួយថ្ងៃទេគឺថាវាប្រសើរវាប្រសើរជាងការរស់នៅដោយមិនដឹងអីអស់រយថាអស់រយលៀនផាត់ដីទៅមកវាអត់បានប្រយោជន៍អីទៅមកវាអត់នឹងជារស់នឹងរស់មិនទេបងប្អូនតែនឹងបានប្រពុតសម្ដែងប្រាប់ម្ដងហើយម្ដងទៀតថាមានតែការយល់អំពីដំណើរប្រព្រឹត្តទៅនៃធម្មជាតិហ្នឹងអំពីខ្លួនឯងអំពីដំណើរកកើតលោកីយ៍ហ្នឹងទេទើបជារឿងសំខាន់មកដល់ទៅនឹងបងប្អូនគិតមើលចុ
chia cả rồi bỏ bóng phôn hai xong bóng phôn chắp ở cả nâng ở bàn chỉ cách bên to nhằm xong chung là tin đi từ bóng đam mê bóng đám phân dưỡng nâng cảm vị thi rồi bỏ dưỡng được không thấy đi cả ruột nơi nông lục cây ni đất khát mình nút trừ đăng khó đăng trừ đất khát mà mình đăng khó mình đăng trừ mình bàn tì cả ruột nơi nông lục cây ni mình nút trừ ruột nơi ở đăng khó đăng trừ đâm bay đăng khó đăng trừ bàn vì toa tại kịch dồn hái bàn dày kịch dồn hái bàn thưa sa cam mập hiệp nam mùi giấy của bột lục hai thác với giấy sao chả rạch đọc bê sạc ca mập hiệp na môi cơ đòi tam cái tự ơ cái giờ sao chả rạch mà nô sao chả rạch miên này thả vì nhiên vô trả mẹ kết thai phỏ hai dũ mà nô sao chả rạch mà nô sao chả rạch thái
vậy tranh tới cứ chia vị trà cứ vị chay sao chả rách, vị chay sao chả rách, đó bê sạc cam à phịp, phư tam ca dũl, sạc cam à phịp nóng chia sạc cam à phịp, cài và sao chả rách, mân đô sao chả rách, cài và sao chả rách, vị chay sao chả rách, sao chả rách tăng bày nâng, cứ tha chỉ lạc hành đạch nát, đại tu ấn, tăng ơ, đại rút nông lục cây nâng trơ tại miền, ớt ác rú nơi mình đang khó mình đang trời bàn tê. Rú ấy, thập rú ní chỉ cầm vị thi game tê. Game đang bằng cả làng đòi cầm. Đám bấy, ở miên cái sao chả rách, vị cháy sao chả rách. Lúc tra ta miên mờ nô sao chả rách. Mờ nô sao chả rách tờ bán, mờ nô khuya khua. Mờ nô sao chả rách tờ bán. Lúc ra tay vị nhiên vợ trời mẹ. Kết hạt phó nâng thuyết khúa. Bán à rộng dùl. Vị nhiên vợ trời mẹ tư bán. Lúc ra tay. Vị nhiên nâng sqoá đâm nà thoa mà chiết. Sqoá đâm nà cắm bằng cả thiệt. Bằng cả lục cây. Chẳng cá sắc xa ao dùl ông bị cắm. Bằng cả lục cây nâng chưa rưng xâm khăn nạc. Miễn tại Prasama Samput Mui Angkut đàn mốc bằng phí rừng nâng. Chỉ cảm vì thi game cứ tha tu ấn đàn mốc bằng phí nâng miễn tại tu ấn Prasama Samput nâng cút. Tu ấn Prasama Samput nâng nơi cái game thả ọt tê. Tu ấn game khăn ông game nâng khăn ông game lúc cây nâng cứ tha ọt miễn nẹ nà mùi xinh. Màu bằng phí rừng đâm nà thoa mà chiến nâng trái bí và bất bản tế. Nhóm con tay chỉ tu ổng mùi sinh đã miễn tu nè tì chỉ nè bằng phư làng vinh cụt ớt mến chỉ nè trách đắng đâm nà thò mà chết tế. Đâm nà thò mà chết nâng cứ mình ách anh ấy có vốn anh ấy có đó ớt miễn tế tớ mình rùi tế miễn tế cứ chỉ tu ổng rồi bỏ game kênh chân game lục cây nâng cam bà ca lăng chân. Tại miền tu ấn Prasama Samput nó cứ chỉ tu ấn trong game, game lục cây. Tại ốc sắc là tu ấn game lục cây tầng ốc. Game nó chỉ game mà nô sắc chả rạch. Có trời, chỉ game sắc mà ta thế, có trời. Chỉ game mà nô sắc chả tầng ốc, có trời. Phụ, viên trọng mẹn, tầng ốc nông. Trời game mà nô sắc chả rạch, trời game sắc, mà nô sắc chả rạch sắc. Trời game sơ, đang khó, đang trời. Trời game bánh nha. Kết bàn à rộng dũng, xa mà ta thể cứ bánh nha. Ta ớt chlát viên vây, cứ ngộp á. Ngộp á. Ta kinh dây ấy chết chưa. Tăng vông, tăng vai, và phơ xa ngay đôi. Ta mà rục đây, ta mà ấy nâng cứ tha sọ bẹo bọn xa rộng ấy tên chăng tới. À nị cơ vốn nâng tăng mà lọp mà cường viết tới. À chia nó cứ lọp mà cường viết tới. Ta dương, mình chết đắp hạt phó kết. Rốt ả rộng dụng tế, ả ná có bà lọc đó. Ta rô ả ná có kênh dây đó. Cái thật nè bà giặt đó. Bà giặt đó. Dây chẳng, bà giặt chẳng. Đừng, dương cái tầm phây ngộp á. Bà giặt ả ní bao cơ, bà giặt ả ní bao cơ. Chơi chốc chơi, anh không biết bà giặt đấy tế. Thư ná có đòi, dây mà. Anh kết hạt phòng. Đó bê đó, ả ní có bọn về tha. Ả mở nư bà cái, dây hạt phòng nâng sát tầm nư. Nhưng dù chân nhạc kê tê. Dọn dù chân nhạc dù chân tê. Hãy kết mơ. Hãy cứ chìa bình yên. Đã hơi thật bình yên đắng. Cứ bình yên kết hạt phòng hào dù. Hãy game kê tiết á. Game nâng game kết hạt phòng nâng á. À tu khuôn nâng. Sa bọ cài nâng. Cứ sa la dạ tà nạ tê. Mình mên mình nữ tê. Dù lạ. Cứ sa la dạ tà nạ. Xâm rạp bẹ ao vì nhiên, đâm bây ao vì nhiên dô bò ra miên tự kích nóng á. Hơi bên dây tha, kích hạt phò nâng, bì nà bà kè dây chập hạt phò bà nâng. Sát tầm nữ, cứ tha, bà kè lên lập bánh bà nha, chlòi đư đoàn khỉa tê. Anh ấy có quan dây chăng, hai hãy, kích viêm dũng, kích lưu tự kinh dây chăng, phây. Lên chết sát áp tiệt. Tao chưa chạy lực bà luôn ai nóng á. Tha khuôn ái nâng cứ tha chết sạp hạt phòng. Khi nông xa mấy cả này bù sẵn mà ơ hơi. Ơ hơi.
miên anh ấy quan không miên ai tê không miên tê cứ ở linh hơi hãy vô lý cam mà can lô cây mỡ cam cam mà can lô cây nâng á cứ tha chỉ rút hiếp bằng trắng rồi bắt cam tê nẹt miên bắn màu sáng giọt nẹt miên sờ cứ tha nông chỉ lô cây tê sắp hiếp lô cây khinh chẳng nẹt miên bắn sáng giọt nẹt miên sờ bắn tay sắp hiếp bật rồi bắt cam cứ vì nhiên rồi bắt sắt môi môi nung đại vỡ trời mẹ nữa vì vỡ chia sắp hiếp bầm lắng nung vì vỡ trời mẹ nung vì ắt miên sờ à vì nhiên vỡ trời mẹ nơi clip na tê ở linh hơi màu ở hơi dữ lắm rút hiệp lâu cái nó mơ khơi ta ở hơi chẳng tới tham miên mùi nữ anh ấy quấn nó miên mùi nè chia ớt tể ở linh hơi vì nhiên vợ trời mẹ kết hạt phần nâng thuyết của bạn ở rộng dỗ hai tha sả má ta thể sắp đà miên sả má ta thể nó cứ sắp đang khâu đang trời nữa ấy à cái nó kết ấy cái nó cứ sả lá dạ tân nạc ta đâm bay ở vị nhân pra thuê cài nâng đâm bay dốc bò ra miễn ta ở thuê khua kết hạt phá nâng ấy game nâng game nâng ấy game kết hạt phá nâng ấy hãy đọc bình dây tha dây tam hạt phá kết khơi khuôn ấy bà bốt prap tha mạch bà bốt tha à chạy nà cái đời áo tàn dây mà hạt phá vi trăm trời con khám ấy nà cái đời con khám ấy cái đời áo tàn dây mà hạt phá trăm trời thầy ơi bạn chăm sầm đầy một bút đi sầm đầy một bút còn đại cổ trời kết hạt phao đây trời khâu chưa lấy đâu chứ sầm đầy pin nào cái đại mình sầm khán đi sầm khán cứ kết hạt phao tới khơi về trời chưa lấy sầm đầy một bút có dương trời cả vô mà kết hạt phao chưa lấy sầm đầy nét đầu tay nó côn khăm anh cái đại sầm đầy pin nào cái đại cứ tha về trời hay dương kết hạt phao tới trời cứ trời hay chưa lấy ruột nóng lột cây nắng miền bưng lơ ấy bưng lơ hạt phao nương ấy, vậy là game này cứ game kết hạt phao nương á, casio nương cứ casio kết hạt phao nương á, kama nương cứ casio kết hạt phao nương á, kết hạt phao đời mình nô sao chật cứ vì nhân vật trời mét kết hạt phao đó ban là rộng dốt mình nô sao chật, hay ban là nó ban là mình nô sao chật đấy mình cài sao chật pro menu sao chật đấy cái thưa cá bầm rá menu mình menu ở cái sao chật hãy đáp bill giấy giấy tam ca vô luôn kết vô luôn mình vị chay sao chật dữ lắm à sao chật nó công chỉ làm thà ăn chê vì ăn sầm khan tê đừng chê ta rừng nắng vì miền rừng ấy cua ở chê men ọt thầm mò nắng vì thử tóc nắng ở nhù đom nắng ở nhù hãy vô con của bắt tay từ từ cấp thơm mình mình trở cứ tha rương rồi bao vị nhiên pu trong ao không mùi kết vô tha rương rồi bao vị nhiên rương sờ lát lóng mới nát mùi o xây lập bọt mà làm mà sẵn o à cái nhem nhom rương tầng o ao tầng cái nhem nhom à nâng xây lập bọt mà làm mà sẵn tầng o rương vị nhiên rương sờ lát lóng mới nát rương thời chơi rải tôm rải mong vô lấy rương thật tơ tơ á rương thật tét tét rương thật cầm hốc thật rương tha rương tơ ấy vì trong ai sụt kịch nè miên ta hát phàl sụt kịch nè công chết công cho cùng ta hát phàl ấy bị thời thơ tơ ấy rương mọc con rương mình mọc con thả mọc chua mọc trong mấy cái đây mình khoa à ta rương hát phàl cua ta như vậy cứ như vậy ai vô lấy cứ miên ta hát phàl môi tê hãy đáp với viên dây mà sát thà à hãy phá lăng dương cho tập cả tư dí bằng cảnh bản tê bù dây tăng bình ư thương vô mai mẹ bú tha rương muối đã hẹn vừa tới á cứ hãy phá tà muối cốt tà muối cốt hành thơ nó bú rương ấy không mà nô ấy thơ rương bú rương ấy tà rương nông muối cốt bánh ta hẹn vừa hái hãy mau dây liền rương mà mơ rương hãy ai bằng cảnh lấy mùi liên lấy chọn bắn là riêng bắt đã tu hành mình nô tu chân đất đai mình nô sao chân đất đai cứ ta mũi nòng bởi mình nô tu chân đất nòng mình nô sao chân đất cứ sao chân đất nòng mình được chia biên giới thà ca biên nơi luôn biên giới không bắt để bắt chân chọn cho anh nông lai tê như là cả
cao chạy tận nào viên giấy nóng không rộng ấy ta mối nóng hay bên viên giấy á hay xếp ở rộng viên mới áp sầm lên viên nó cứ chụp biết sầm đầy đó bê ở rộng viên viên giấy copy biết sầm đầy viên nó à ở rộng viên viên giấy dự áp biết sầm đầy nóng mình chụp biết sầm đầy này ở rộng dù đây chụp biết sầm đầy này ở rộng anh giấy trong cái thai viên ức trong cái thai viên lỗ nóng à mình chụp sầm đầy rộng bao nhiên tê hãy kết vô ao ta hãy kết ta khơi pí ao ta hãy tiếp ta khơi pí cứ mình bị sầm đầy này à rom vô lên bị sầm đầy này vì nhiên cứ bị sầm đầy này à rom vì nhiên khai chỉ à rom hao vô vô lại vì nhiên khai chỉ à rom hao đằng vô lại đã hai ta dớn cứ vì nhiên đã hai ta vì nhiên đằng cứ vì nhiên prai ta chỉ à rom hao đằng mình à rom nâng cái được chia đôi anh ấy có quan tha sang ngày nâng à rom nâng cái ớt tê cứ vì nhiên nông tôm ăn vô lại hãy mình khơi mớ a vị chi bà giá sang kha ra sang kha bà giá vi nhiên năng bà giá niêm mà rụp bằng niêm mà rụp xà la cho thật phá sắc vê tà nìa hãy khơi nhé rõm mấy nông vê tà nìa rõm rõm mấy nông mấy có rõm nâng rai vậy cứ vi nhiên nó đăng phá sắc nó chìa vê tà nìa rõm ất mấy nâng rai tê rõm á nâng rõm nông à vi nhiên nông mòn chấn vi nhiên đăng chìa rõm cả nam vì nhìn đăng cư vì nhìn tuốt ta khai chìa rõm bằng đằng hay mơ nâng thuyền mới tăng pram nông cứ sắt ta rõm tăng ngọt tốt bây hãy khơi có rõm đăng rụ khlánh rõm đăng khlánh ta chí rõm đăng xa lê sắt ta rõm tăng ngọt ta mình mên rõm cư vì nhìn đăng tê dù lại vì nhìn cư vì nhìn đăng chìa rõm xôm bây tài dù có vì nhiên khai chi à rõm hóa dùl chẳng bánh bú chế tình dưới thang à rõm dùl rư dùl chi à rõm dùl chi à rõm khó phí dùl chi sở nhà mạnh ta dùl chi sở nhà ai ta sở nhà nó chi sở nhà xăm bởi dùt vì thấy ta dùl chi à rõm vì thấy ta mau chi à rõm nâng khăn tìm mùi rõ bó chất kết bán sở nhà xăm bởi dùt thấy hướng ấy vì túc mình ai sở nhà xăm bởi dùt nó bật đăng chi à rõm như lại ta bán sở nhà xăm bởi dùt thấy cứ màu ru mà ô tô mô tô màu mỏng đang chia rộng là khăn thịt bầy như lại bánh tay vì nhiên vô bụi dứt kết bán xây nhà vô bụi dứt tê đang xây nhà nóng xây nhà vô bụi dứt tê như lại đang xây nhà vô bụi dứt tê đôi thả dương lộ dựng ấy nóng biết đang xây nhà vô bụi dứt tê như lại bánh xây nhà vô bụi dứt tê hãy thật kết ở dưới xây nhà vô bụi dứt tê cứ đâu xây nhà xăm bụi dứt chân đôi rút selfie hay rút cái thọt áo rút cái thọt áo rút xăm bụi dứt cái thoát áo ấy rút hai mươi mới rút hai đó phải hút soi phí rút vấp giật hai thon này vậy vấp giật bắn hai mươi squat đấy rút hai squat chi sinh nhà bắn hai do sinh nhà nó do tôi cho mà sân scan ở sinh nhà ở squat ở vị nhân squat rồi mới squat sinh nhà nút chia rồi mới bấm ắt đang bị chia rồi sinh nhà đang chia rồi bị chia hai vị nhân là hai thằng vị nhân đang cứ vị nhân đang chia rồi nên mà hai vị nhân đắng cứ vị nhân đắng chia rong như lại à khăn nông việt ban đắng chia rong tam bất việt đắng chia rong bàn tay việt đắng à rong xây nhà bên chưa ra như lại chống à tròn nông để bị chạy game à phu game kế cứ tới game kích ở đắng khó đắng trai hả đắng khó đắng trai cứ menu kích đắng khó đắng trai cứ menu soi chật vô lại mà nô sao cho thấy ta dây bị à rộm đăng tam ca kết vô nó bị cháy sao cho rạch hai cái thơ tới cái sao cho rạch chính là game vô lại mà nô sao cho rạch bị cháy sao cho rạch cái sao cho rạch đam bấy ai sao cho rạch năng bán vì tố ta bị nhiên vơ trời mẹ vô lại hay bị nhiên vơ trời mẹ nghe nè nghe tê tôi ta sát nâng bàn chú bà phút đâu dư lấy đang phá sát nâng ta tế dư lấy mình nghe tế chẳng mà nô xoay cho rằng nâng cứ thả ơ hời bú xoay ơ hời xoay màu môn miên ta đào ít phong đào ít à mình xoay cho rằng nâng đào ít phong dù mà rên vẹ trong cửa nâng chú ơ dư lấy sẽ mất biên giấy mà mặt nó bú kích tới bú kích hành trong mền bú trong mền xem mấy tha
ca bây giờ thua nâng á, bà bố á, quát kết dụl bằng đằng hai, quát ớt bà dụl á, quát ớt bà dụl. Phụ quát khai kì vậy bà hà quát, quát nơi thương dụ bài toàn lỡ á, bực trong kết đăng á, trong kết đăng là thua sầm khăn giang nâng á, hồi bố khai kì thà áo nâng, hồi bố ớt, ớt hiên bà dụl thua nâng tế tơ chìa, nuông côn trái thương dụ bài bình, nâng trong ăn chất bà nà tê, mền, nâng ăn chất bà nà tê, đôi ta, anh chị bộc bốn á, ba sanh na chi vô thua bơ đây vô thua hay đây vô lp chẳng hay đây nâng ắt hai anh ở sạp á anh mình đang khăng vấn đề thế à bơ đây nâng tha bong hai ông này ở sạp hay ông này ắt rơm sạp nô hay bong anh mới cùng vay nhung hay bong tha ông bơ man đong đây hay tha ông khăng anh mới cùng lên nhung xua mất tóc nhung thật tệ chẳng mất tóc nhung nâng nẹ chẳng đập cái nhom tâm từ vô LP nhom vô ở khuôn anh chẳng bọn anh bỏ sai mau bọn anh bỏ sai mình rú chứ buộc nhom kết á kết bị chết nhau má kết đang chết nhom tha chết nhom mền chăng bắt nhom ban là bỏ chừng anh chăng nhom nhom ở đây xí ngoạp bữa đây mình xí thế miết là lên thế món đập cái hưởng bọn ấy mà hưởng ấy bọn anh mình phồng lên nhom mình phồng đại tuân cam đại nhom mình prom say mình prom thơ say mũi bọn anh lên nhom chào thoa mình à chẳng khiêm đăng tha chất nó ngơ mình mến chất sơn lạnh đo cầm đặt tê thơ trong đây trong chữ như là bọn ấy nhé túc nhôm á túc khoan là tha bầm ra tân hà bọn ấy rứ bầm ra bầy dội bọn ấy nà mùi ấy hứ bọn ấy mến sơn lạnh xa mọt tròn ấy như là bớt sơn lạnh xa mọt tròn á vay bà chốc mong vay bà chốc à là bọt dương tha lo nâng hai bởi vì sạp hai phò dương bà dối át ba tê sơn lạnh khăn sẽ lạnh kháng miên ta rơ rưng lên kìa vô lấy bởi sẽ lạnh kháng chóng miên là thẳng ạ sẽ lạnh kháng ấy tế áp bà năng bán áp vốn nhóm còn tục ai bị anh thật cả rùm phía đáy với tục chăng ta tục màn mưa con mưa tế đào thật tiếc với những con miên tế mình anh vậy nơi chăng bằng anh chăng chăng ngay chất bằng anh chăng ngay nhóm kết khơi khơi anh chăng mòn thật ngọt vô lấy kết khơi chóng ăn chất ngọt kì tục thử cái tục khoản mơ cầu cái tục khoản tay tay với khoản miễn bài si miễn ấy cái lọc lại cái đây cái buồn cái miễn tục dưỡng chia cu chia vứt slap ru thế nó về kinh vậy thằng nó về đây cái bỏ sai thằng bong tục ông này slap ra slap ru ông bắt nó khoản ta pin nó ngang mà phải bong bong bây giờ ông này rừng pin rừng mấy con mình lên mấy con mình lên mấy con mình vay mất bong anh vậy là mầm chăng bọn anh bỏ sai mà bỏ sai được nhóm mà bị làm mất bàn chân nhóm tham bỏ sai thì đang rui chứ là bố nam nó không phải chết nhóm là bố lâu bọn anh dễ toàn ban mà thằng đang tụi anh bỏ sai bàn bàn thế là bố nam mà nhóm túc ở cả bọn anh bỏ sai mà bắt nhóm tham bọn anh bỏ sai rui tiền trong hai túc nhóm còn thơ túc nhóm còn mà tiếc với những miền tây miền quân miền côn miền ấy chẳng miền cái nơi miền ấy chẳng sù chẳng cứ thắc chưa là mầm nợ vô thế ta chăng là bọn anh chăng à chất nó chất chăng hơi kết khuôn anh tê bọn anh mình kết nhom tê kết khuôn anh tê nhom kết đã khơi thành chăng chăng mình sẽ mấy vị tha bà pu ắt bây giờ thua cứ nhom on chất nó pu ngoa phải tới on chất pu ngoa phải bữa thua tầm khăn giang nắng như kết mờ kết tha pu áp bây giờ ra vợ đăng cho lên men á bữa tha vì mình đăng pu có phải đăng sẽ mấy mùi này sẽ mấy cảm ơn mà dây bà phá bà lông múc khối anh bên sẽ mấy cảm ơn mấy cảm ơn phê cho ngộp sẽ ta lấy mơ vì dây rồi xa cho ngộp mấy có việc mơ mà đắng nó vì mơ nó kết á mấy có việc kết mà đắng nó thì sẽ mấy mình ấy phải bà mình ấy xú lê như lấy mà nữ trong chú xuân anh bán cứ chồng mà nữ đi ớt nhẹ món bộ ả ơ lì phín ớt nhẹ món lồng ngông á bố thân là ngôn ạ bộ phụ dụt admin chả lạc mùi tì bố vô phụ dụt cứ tha nơi cơ đại cơ chế như rên bố tầng ọ bố xăm phụ dụt tầng lại bố rên dược mộc ọ hai rụp hiệp lô cây khơi thả ọ hai dư lê bánh sạp hiệp bất á sạp hiệp cầm lãng cứ tha bố xăm phụ dụt nó vì vô tư cơ lâu đó vô tư cơ lâu nó khơi rụp cây lô cây nó khơi mau ọ hai dư lê ớt miên sol mùi tì nẹ miên bôn này ná rê dù nẹ miên sol ở khi lùng tật ngọp mách ớt tì ớt linh mong ớt linh cam xa đó nè cam riêng trăm lô cây bà sanh ná chì lô cây cát bị thiết á mấy sol khá hai
lùng tận ngọn khai nẹ miền xa lấy à vô lại bực cát bị thiệt nó không biết hát pha tê rừng sẽ đâu thá ruốc nóng lô cây nóng cứ đạch khá trời tình đang khó đang trời tức mình đang khó mình đang trời mình mà ăn tê mình mà ăn tê con mình mà ăn tê bố ấy thá bố cam vì thi game kênh chung vô lại cứ thá game nóng game kết hát pha vô lại cứ thá bê chạ chanh con tốt trời kết ở vô kết ở vô lạ kết ở vô bu prap hai prap tê thay chậm nào nè chậm nào đó sài con tốt nát con vô sập hơi mau anh chọn dây prap hai tha ọt mình thư kết thân ọt mình thư bồn xong một xo lại tê vô sập hơi mà con kết hạt kết bol bột lấy độ lấy cun lên con sờ lá sờ lóng nà kết ở đắng khó trời kết bạn lấy chạ sờ mù bát ở đắng ở vô chậm nào đó con này thì sờ lá con này thư mạch con này thư kết thân chấm nào sâu lơ bạn sâu lơ chấm nào đó sai con tốt bạn đấy chả sầm mù bạn anh nhạt biết à bị chia chia sẻ như lại chấm nào anh nâng chọc con tốt bên chua bà phật đó chọc con tốt bên lại chua bà phật đó cứ chọc con tốt thả vô lại như lại kết vô bắn năm muốn nâng hai bạn chua bà phật nó vơ không viên vật ở sông xa cho ra này anh nóng cứ hãy trời ru nơi đằng khó đằng trời của kích đấy sao kích vô lại bánh tái đó bê chua bà phụt nóng chanh chạ con tốt hãy trời kích kích chạ chanh con tốt kích chầm nào đó vô lại sao bà đây chạ sầm mù bàn à bà chìa chìa sao à bà chìa chìa à bà chìa bà chìa sang khá ra bà chìa bà chìa năng à bà chìa chìa sao chua bà phụt à bà chìa cứ cảm cố đắng cảm đó bây chống vì nhiên hành đăng thiệt ô vì nhiên chỉ cầm lăng sọt cầm nhiên chỉ cầm lăng sọt pha sẵn vì bà cát đã khuôn vì tế ô chống phá rõm trời vô lại pha sẵn thật tế lục cây thật tế vô lại pha sẵn không muốn anh kết ở dùl mơ kết ở dùl mơ pha sẵn cứ cát mà vì nhiên miên rực cùl mọc bì vì nhiên à lấy anh kết tam thuyết phân hệ mô cho à vị trí bá giá sang khà ra bá giá vị nhiên năng hay chứ nào vị nhiên năng cứ vị nhiên anh á anh ông ạ mình nè vị nhiên hai cát niệm mà rụp hai cát sờ la chật na hai pha sạc ai khơi tức đại vía rực cul tức đại nó cứ rực cul anh trong giới bị rực cul vía cứ vị nhiên nè bá cát như lẽ chẳng cứ tháp nè vậy ní vị nhiên năng không năng đọc bên chẳng tức đại nè bá cát như lẽ hai mưa mà phú này, hai mưa mà phú mưa chung này, mưa phát cho tụi mình, vừa lại anh ấy mưa phát như này, hỏi cho tụi mình miễn đâu kia này, khóc kia, bác kia hết, lon tụi mình, hai mưa ta là bong tia, là bong vót ấy, hai mưa mục chết, khi là bong sao này vậy, đó bây hai mưa chết thế, khi gì vậy, khi anh nó tút, anh nó thùng. Hãy tha nó thâu mà lấy hai tấm mưa khăn vinh này túi cho nó vinh vô lại túc chân bàn đi nơi nắng thằn lừ am rít thắt khổ tao đo am rít nhúng lừ về nhà cái máy khổ mình bực khổ bên đây khổ hay mình cả lập ngoạp hay chưa bà ngoạp ấy kì lực chừng là dừng là lừ khơi nhé khơi sẽ đào vì bắt đấy cha sầm mua hai mớ trai cao bạt bị bảy bạt bảy giờ là chặt cao bạt buồn anh úp bạt để chặt sầm bạt nghĩa là nó có bạt đấy che che giờ là bạt thằng ngon bạt để chặt sầm bạt tập nên mui chẳng hái thuê cái còn chẳng hai mớ là bỏ ăn thuần phong vì lực ta thuần vừa là bắn nó bị thương ngón hay cứ thẹt ở đây bắn ra thẹt khổ mà ra cứ tháp bưng thuyền tăng pram ăn ban cả rồi ngay nó ngã anh ấy cũng buồn hay nó buồn bị phá sanh út ăn thuyền cái này phịch khơi như út thuyền cái út ăn coi thằng mình thuyền cái đã thuyền cái một bữa thằng ăn ban cả game cái game sao mà ta thẹt cứ khóc đó bây à anh ấy có vấn đề như thế các bạn cất nâng cứ tham mà nước cất hết phao và cái cất hết phao nâng và cái hàng chắp cầm hoa kê chắp ấy ban ca ấy tê cứ coi thâm mất khơi
mà ta sẽ chạy nè. Ngọp à chào mà rai. Chân chạy con tục bà nè. Môn tầm bồn kế trở miên xa mà ta thế. Miên này thà. Vì nhiên bà phê khu kết thô ở dùl. Dùl á. Ta miên xa mà ta thế mà. Mà xa mà thế kỳ. Lên anh ấy xa mà thế kỳ môn. Dùl á. Lên mạch. Mạch ở dùl thô tế ta thâm mịch mong. Vì chú tê. Thà vì chú tê. Anh ấy có bọn chú tê. Cứ thà. Sa mai ca đại prum đại sa lục mau bẩm plư là mình mê rin bẩm bột năng chân krup mau krup thư chân krup thư anh thà rương mình cua xót đôi chả anh à rục đây năng thà chút xót xe ta lăng anh na pram hạc sát lại bà hoa đặng nghe đại ô anh chư kha ba la rồi ngay á bà thà áo ta dây bì chê bà rốt khám ai cứ thà chư kha ba ui hô chất mà anh rương hô chất về bê chứ nè. Rồi ngay bàn sao nhưng á, rừng chạy tê. Dây rừng chạy bàn sao. Tàn dây rừng mà nức, đâm mà chứa mà ngon. Ngà. Đôi chú về lọc bê chá. Rừng này lỡ cốt xong, lọc dạng nâng á. Hươi. Mà tha. Kê vai vô cá, nè cánh càng nghe bà tê chết ra vai vô. À, mình đang thương mấy kì vai vô. Anh ấy kê áo bọt cho nào xoan hưng. Hả? Tớ bọt cho nó rớ, ta khăn vô mà khát lâu, ta chẳng anh chưa cơ bán. Thôi, anh ta khát ấy, mà hai anh thì chui. Khám biết sao bởi cái mình cũng chui đi. Chui nó mấy bởi anh bọt cho nó rừng chân. Bạn bọt chân ấy. Hơi, được, anh chưa cơ bán thả công dây bởi chia bởi đoàn khám ai, anh xin bài cho xong mặt sẵn á. Anh dây rừng bán sao, dây cái thế, dây rừng khám ai, chưa cơ bán ngông. Hoặc anh lọc mong, cứ thăm, sóc bài sóc vàng mà. Khám môi kết mơ, bà khám môi mình qua thoa tế, bà mình dô thoa tế, khám môi ọt miên phơi ở rộm trời tế. Như lấy, bà ọt miên phơi ở rộm trời tế, khám môi ọt bàn kết bàn xa mà ta thẻ. Bà ọt kết bàn xa mà ta thẻ tế, khám môi ọt miên mở nô xa chật, khám môi ọt miên mở nô xa chật, cái có ọt xa chật, vì cháy có ọt xa chật. Game lúc cái lẹ khăn vào phía, cứ lẹ khăn, cái lẹ khăn tu khám á đi. Kết ẩn đang khâu trái, nằm bây ở bản cài sao chả rắc, vì chay sao chả rắc. Rúa khăn lô cây trái miên bây nâng, mà nô sao chả rắc, cài sao chả rắc, vì chay sao chả rắc. Như lấy, bưng thuyết tăng trăm, ẩn bản cà tì, mơ khmui mơ bu nhây mắt nhâng, bơ mơm phê chá, pha xa tự ngó, pha xa mà nẹ khâu khóc nha nà. Hãy kết mơ à vì chìa bà giáo. Sankara panya vinyin à vinyin nó mẹ mùi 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 vinyin là panya niêm mà rụp pass niêm mà rụp sala jatna hay passa hay vậy đúng con nghiệp mà sẽ mấy những khơi chồng nghiệp họ vậy bị toàn lắm nghiệp khơi chồng say như tiền chàng tư say như giờ hay đồng nghĩa tới khơi passa hay vietnamia nên thu nghe chỗ là vietnamia hay plera mà làm kinh vậy ấy mình phải làm kết hôn mà tần hả hay là anh được kết khâu hả sao cảm tốt tới mù cảm tốt tới vừa lắm mũi mình nẹ lục cây mũi mình nẹ vừa lắm hay khơi mũi mình nẹ ăn miên à nà mũi sao cảm chỉ nuôi vậy anh tê vừa vậy anh kết khóc phải làm khóc cứ tham mù cảm tục hay con trai chua khnê chua ấy cảm mang sát tê vì phát triển tệ cắm riêng chóng chốt cha lục cây tầng ọ thá dì anh kích thá kế riêng chóng ta kế ao dì anh thá ọt tệ kế mình riêng chóng ao dì anh tầng ọ hay ná dì anh thử kế riêng chóng dì anh ná làm mày ao kê nó vĩnh dư lấy thá kế riêng chóng tầng ọ cắm riêng chóng tầng ọ bánh tái à tu nâng á vì thế anh tầng tam cắm á dạ. Cái riêng chăm ai ta dìm nè mục chả kia. Nó chả kia dưỡng bật á. Hồi là thơ bách anh cứ tư. Vì áo kia tính mà hốc tí ai xin thơ thế. Anh tới thế. Nhẹ thơ à. Anh nâng à. Mình bơm tài tàn cam. Mình rúa rộng cam. Dư lấy. Cứ thế. Bật lại nó cam. Áo đài riêng chăm dưỡng ở xuống đi. Sớt áo phơi tài phơi tàn hà to. Bắn nó dưỡng phơm tài rưỡng phơm. Dư lấy. Mà bê na, mà chốt mà cha na. Có ạ mình cảm về riêng trong dương ở xuống này. Dù là bà cháu dương lâu. Tại hồ à có. Bắn ta bởi dương. Nhắc đang khuôn.
ớt thử dương đăng khâu đăng trời chưa lẽ anh đang rút ruồn tua ná đã đăng khâu đăng trời rút ruồn tua ná đã rút rong cám tại tam cám chọn đẹp cám chọn đẹp game lục cày chưa lẽ cứ thế rương game lục cày nó ớt miến cái lái na ai hay xuống đấy nè ớt xuống tầm mong hai thơ mà là xuống là hai tên nơi âm rách mà xuống giờ là bản thân tới âm rách nó cứ sắp anh nhỏ chôn chết âm rách á từng nét đang ngon với sắp anh chẳng bơ hướng anh thâu mái cứ rùa giờ là cứ thá nơi nơi nóng sạc bù sạc nóng á ớt đai miên bộ bốt ớt đai miên nẹ mập lưu nơi nóng tê là ngất nè chẳng mà rơi cho nam hãy hãy thả bàn sọc á nè mà rơi cho nam ngọt phép bài giờ bỏ ăn rùa chẳng hay tờ tờ nó có tờ à lấy nghiệp mà sọc mày sọc mày miên nhẹ miên bắn miên ấy miên phút ấy càng nâng của phần mềm phần ai dự tử thuốc nó nè với tờ nguyên tăng chất nó chụp rừng ai dự tử thuốc nhẹ nhẹ ui mê phùng mê khung ấy nhẹ nhẹ thà mà vẹt tờ mà vẹt ăn đai xùl ớt đai xùl lúc cái mơ khơi nhạc xùl đi ớt xùl hay rút tầm rịch xùl tầm rích lọc tầm khăn nóng xa ảnh chẳng tên nè tầm xu ớt tầm xu đây xì là hồn hát ca hát ấy xu cho ngọt thôn nhiệt nơ cả âm mình càng nghe thử tầm rút khăn cắt đầu ớt mình xu ớt mình lại xu ớt mình lại xu thì thả to ta hãy chế lùng chế xu chế em là hãy em khăn nông phép bạc anh đang hãy rút bàn như lấy sợ bãi nâng phía bà em là em tôi ta tu nâng tôi ta mình chất anh chăng mà rùa cả rùa không game lục cây cả dư lắm cứ trai game lục cây ha anh chăng mà khơi ao ta khơi ảnh na cái thà ui kì sợ bãi chất na bàn bà đây nè miên bàn bà đây ấy sợ bãi ư sao toàn hai hai bố lần toàn hai hai dư lắm dương tôi ta sợ bãi nâng phía em là em đây là bốn ớt cro cho mùi khí tư ấy bàn khá ớt bàn khá anh chăng na cứ tha game lục cây nâng vẹn nâng cứ hãy kết ở dưới mơ hãy chọn bàn lùi hả hãy chọn bàn lùi hãy chọn bàn lùi mà phải hãy ăn lùi thế hãy chọn bàn một ngày mà buồn pi buồn hãy lụt đổ bàn lùi sờ bài trong bữa bữa sau chỉ bàn bàn hãy chọn vô một màn của bàn chọn vô một màn của bàn lấy sờ bài hết như lấy ăn lấy sờ bài ăn sờ bài thì thà hãy một ngày sờ bài đừng kê kịp sờ con chứ hãy ruột thôi thôi bàn thôi ấy nữa tuần hãy chơi sờ bài chứ như lấy tôi sợ bãi nâng à biết anh chắc hai cái mô sạp cái một pro mô sạp khá tâu ấy cái khá tâu vô dụng cách ấy cả hai khá ấy cả à nâng hai chiếc game lúc cây như là bởi hai chiếc tàu mau tam dân dữ lấy sợ bãi đi ớt sợ bãi đi game lúc cây nó cứ hình chẳng ớt miên ớt miên sợ bãi ở hành tam chất trong tê tại bởi hai chiếc sợ bãi nâng à phim chẳng em là hành như là nâng mà hay rùa cả bởi rùa chẳng mừng cả tới tờ hòn đó bởi tha chọn sở bài là bếp toàn hà nó không miên tê vẹn game lúc cây không miên tê sở bài bếp toàn hà ta nơi ẩm rình nơi ẩm rình đó chôn ruộng dư lấy anh nóng sở bài ta mà chọn dư lấy ăn miên vẹn nó sở bài tê vì sở bài thơ cản game lúc cây nó thơ cản cứ tha game bánh hà chọn bánh xong xong mày à vẽ sờ bài nó có đâu à vẽ kia sờ bài bực cái ao hành từ nơi đấy chúng ta cái ao hành nơi tiếc hay cạp lôi cạp lôi cạp lôi nơi tiếc hành hành nữa này tòa tòa thư ca nó mà máu bát vào này máu bát này bốc lôi tôi bong khai tiếc tôi một ngày bong bong chết hao hao ấy hao bốn lần đó hay cất mơ cứ đã hai tháng vì nhiên đang chia rom hay đang ở trái đấy anh nó hành hành đang thàn nó toàn hà tê vì bà lọc hai tì chứ lấy vì thơ hai là vô loa ngay tì tam bất á bà sẵn là chỉ hãy ban đôi hoàng ngay ớt sầm hai tì chông hai đôi hoàng ngay hai chông là bấy chân kì hai mơ sẵn là chị mà đưa tầng ọc này là bấy chân kì tầng ọc bà này bà này thương chẳng chẳng kì hãy đôi bà vô cả nhà vì thơ dương tôi không đang mơ nhóm mà anh ấy chụp lấy mũi với thà chẳng à vừa khi nhóm mình đồng bán chụp ấy đôi chân ấy cùng lép bong cùng cho mốc mơ cặp bong cặp bứt năng mà rồi prang prang mà rồi đông rồi chín năm thì cũng về chụp đây thời tự tu qua cá bứt dương dương never give up
Ghiêu áp ấy mục nó có bông bật. Tư ghiêu tới. Vì chả tha tê. Thơ mình ca tê. Chứ lấy. Never give up. Mà bị viết sát tới bàn chuông đúng không? Công tử chưa mình sát đúng không? Mà bị sát tới bàn chuông đúng không? Bởi vì mục đôi mình xây xây đúng không? Ca tê. Bởi tham mưa tới mục mình xuống đó. Give up đó. Công lại give up ấy. Chắc là tha món. Anh phải đến chỗ chơi anh khinh anh từ mưa bà quân anh khinh tốt ơ bà rạo mà bà rạo mà bà quân bà rạo mà mán á kì lãng speech kì lãng tình dây tính cho bốt mà bốn anh mà bốn cân á tính mà bốn tình cùi mơ kì cùi anh bán cho mình một cái tiệt à cho mình một cái mình ấy xin mà mán mơ nữa chăng anh còn cùi chùm hiền xong mà bốn. Hai tầng coi vậy, admin vậy ấy sao? Vậy ta bị rừng ụt, nhóm cá bị mân cron chạy, nhóm cá bị mân bạn chạy cho, à lâu ấy còn mà cái tầng ụt coi ụt thấy bắt lôi thiệt, ai cũng mua cro bong anh, tầng cũng sập cái ụt, hai tầng mới sập à khu chốt chơi hoàng anh coi ụt đấy, cái gì ụt đấy, comment bắt vì sao ạt xài tê, comment thơ cá tê, anh xua hại bữa hại miền côn mà buồn nè. Miền côn mà mơn nè. Hai hãy lãng ta bà đại côn hài. Ôi tớ chỉ nè miền. Ta hãy bà đại thật côn. Dương thờ chuẩn các bà kê khúc nè. Tớ vui ta. Sao côn hài ngon hơn. Ôi tớ vui tế. Ôi anh dây trong ca tế. Hai viên viên dây dương trâu dương trâu dương trâu dương thua thua. Chị nè kê dương thờ chân chân. Chị nè kê thằng mà mơn nè. Ta miền rương trong ca lãng nè. Anh kết tớ vì ớt cả đúng không? Chính là cái tôi làm miền kê chư chạm. Bố chừng kê. Bằng riêng nên bằng riêng ao chọn kia mốt nè. Hay hãy phăng chọn kia rõ ngay tớ. Ta nghe thừa game lê nha. Hãy phăng chọn anh phăng chọn hãy chốt lòng game lên rồi. Tâm nào cả game cứ như chẳng. Chẳng dương à khang là ố nè. Cứ thế. Công tầm miền biết khâu nâng có ớt miền ca nghe thừa đài. Hãy vô tớ. Đâu chính là cũng khăn biết bê. Cũng tại vì lòng chất mình dừng. Bạn càng nghe thử. Anh ta bắt hết prom xa luôn. Vô lấy, mình càng nghe thử. Anh phong thật tới vinh tới prom nâng. Nâng mình càng nghe thử thế này. Đây sao sốc thế mà ta đó cười phía xa em trái dù á. Chọn cho mà em xa thế. Vô lấy. Bởi vì bụt xâm đại anh hỏi. Bởi vì bụt tế sát xuống. Bụt đã xa phong. Sát xuống bụt ạ. À hai tư nó biên ơ. Nhưng cá tê. Thó tốt là miên ca nghe thơ. Chẳng bằng anh bà anh thà. Tăng ơ khá nê nâng ạ. Nơi chì ca nâng anh thà thơ. Tao khá mùi ơi. À chơi gần đây cơ nát. Thơ bà ra chê bà ra tư. Công tờ hô chơi là ơ. Dương khá miên tê. Khá miên bàn tê. Sách rừng game. Vì tốt là miên anh chăng. À bà anh chăng mà miên game lên. Bà ô bàn máu. Ô máu chơi tụng vên vô mặt đám nóng. Cứ ắt bàn. Ta hãy chong bàn tê. Đại giả bài. Hơi viêm bàn nó. Thì bài à chất trong ban trong ấy chúng cho nó ăn nó game rồi vườn tư hồn màu hồn tư hồn màu năng đọc bì ô ban mất lấy bài vậy vô lấy vì ắt game thế anh kết ở vô lấy kết ở đăng trời á mà ta thể vô lấy game này chỉ game mà ta thể vì nhiên đại kết vô đăng pi pha xã năng chia. À vậy để dương cả luôn dương tế lên sa bài tầng on nâng rướng bàn thả sạc như lẽ sa bài không game lục cái đại sa bài trầm tới cứ sa bài nâng menu sang chế tân à bàn ruột cái không game lục cái nâng cứ tha phép em là hai em cái nâng không biết là son on cro nâng hai chẳng bàn buôn nâng vậy tha anh nâng nuông cái thứ này vô bài khát lôi khát cả kê ôm mà monster hai anh coi kết lang vinh mớ hai nức khơi nhà nút sao rì pê nông á hai nức khơi vi sa bài á nông à rào mãi nhau việc ắt lôi phong ấy phong chim mà tô tùng vông tùng voi tùng chung cái tay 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 vui sa bài chứ hai cái thân tiết á mình sa bài pin na đó à sa bài hai phát năng tê nhớ lấy anh nút sao rì nó hai đập pin bộ sát tục tệ phô vã áo tự dưng dây thật sả bài trong cái thật sả bài in trong thế á. Cái ắt qua rõm sả bài tì. Ất chất âm mưu tệ ta. Ất miên
à sự việc cầm năng thiết tức á việc ăn qua rắm sầm bay à sầm bay cầm sót cầm rón thế dừng lại ô dừng ngày ngày hai bạn á không mà chỉ vứt á hãy ăn bán tại hai bạn đang đăng tập hãy ăn bán qua rắm sầm bay đúng à sầm bay ăn đúng không sầm bay chân mưa con sầm bay chân thà sầm bay chân ai thịt tinh sầm bớt mà ăn cơm mình mà đây sầm bay à cơm làm chơi si ai ăn clean ai phần tư phần ấy đúng không sợi lăng mày bông cò lăng sò on á, hơi cái đánh khai khai mà cái cả hai phong ai phong nó anh nó ngay sao bài như thế game lúc cái cứ chăng hay trong xuống tao mong anh miên tê miên là tân ha ở tao xuống tao mong ở tao hay rồi rồi cái lại xuống tao mong tân ha bốn là ra ngay cái bông à về cho cái lại xuống này nhẹ miên nó cứ về cho cái lại xuống về nó cái lại xuống sau cái ăn bán tao về nằm rồi cho cái lại xuống sao tân ha hãy ớt tân hà cứ hãy trừ em là hãy không phép ớt clean nâng anh nâng hơi chia mà nô sang chia tân á chia ca ru nơi sà bãi không chừng vạc game ru nơi trời game ớt miên cái lại nát đó hãy sà bãi đôi chất tròn tê ớt hãy sà bãi đôi chất tròn chóng cứ tân hà cứ hãy về cho cái lại sà bãi về cho cái lại sà bãi đôi thà hoàng hãy nè miên nè thông cái về cho cái lại sà bãi đó cứ về chứ hãy về cho nâng bán hãy tâm rình sợ bài về sợ bài ôi ta chất hãy sợ bài nâng chống cứ thác tân hà nó ruộng ta ngọt nó ruộng vô lấy toàn ta hãy chết sợ bài nâng phép em là em nâng vô lấy anh nâng ai ruộng hơi trời cứ thác ruộng nông game lâu cây ta đang khó đang trời đạch thác mà cứ thác sợ bài nâng môi mình bình nạ ai cứ đang khó đang trời lướt bì bù tê ọt miên tê ọt miên tê hai đập về viên vậy á, pu ăn miếng phay tê, anh ấy có vấn vậy, pu ăn miếng phay chia vậy, ăn phay tê, riêng pu muối pu ăn miếng phay tê, con tai pu phay khai lấp khumui con trai anh ơi viên vậy chăng, viên vậy tha, nẹt khăn vậy, xong hạt xong phal, cái vậy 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 ta can ca kết khơi đào khuôn anh tha ngọt mà lọp con trời anh ở thì thái sao mà chắc anh này đã sắp thoa vô mình nghỉ mình lọp đi bên là sao mà chắc bứ bướng lọp à bà chia bà rốt khám ai bứ bướng lọp à lưu viên dây chẳng lọp hả cứ sư thang dây ấy cứ đói thần dây tam bà phút anh tha bà phút con đời có dương tao vô mà kết đai vô lấy kết tốt là vô ban vì miến sả rạ sầm khăn sầm rạp dương vô lại phù với dương vô biết nông bị trời mau bị dương kết vô ta mình mau bị biết nông biểu phật này mau bị biết mà phật nông dương kết vô ban vì chưa bị giàu vô lại cho bờ biết con không ai biết là nạp xây cái đòi tôi cho bờ dương kết vô trời vô lại hãy đặc biệt việt thà dương thà dương chết thì kết thay phò tam luôn dương hãy vô mòn dây bạc kì bây ruột nó lục cây vì nhiên nó tự kết hạt phò nó ngay game kết hạt phò nó ngay vậy là bên nào bác ai kết hạt phò trên kê cứ lăng trên kê mòn bác bất xâm nay anh thăm mà chứ cách tình yêu chân miên đôi cầm rồ nét chết kết hạt phò nó chân ta mà dạ bà nhỏ nó còn miên đôi cầm rồ bác bất đã buôn à sang khai mùi sàn cặp bà nhà bà ra mày nó xảy cứ bà nhà kết vô nó ngay bạn nhá viên vây không cả kết nó ngay kết hai phần tất cả vị trí nó ngay kết là hậu đọt ti bầm phật kết là hậu tra đắng kết đó rau khương bạn đây cha sầm mù bát chấm nào bạn đây cha sầm mù bát ạ vị trí nó cứ cảm như vậy muốn đứng từ đó tra đắng nó ngay muốn đứng đó kết vô bị cảm nó có ru không lâu cây từ ru nơi đang khâu đang tới đây ta ắt chết kết hai phần ắt chết vậy ắt sắp hai phần chọc hai khmui anh kết ở dưới là xây cầu miền hạt phao này play ở rắm nát cặp bông ạ tay mộc tròn avijia paya sankhara paya hèn vĩ nhiên nè vĩ nhiên là paya niệm mà rụng sala cho tận pha sa từ tròn ạ về tận nè vĩ nhiên đang pha sa nốt chè về tận nè từ tròn ạ cặp bông ở tròn đái hạt hết đòi hết ca kết khởi tha pha sa nú tật tỷ chia ròm à ròm nung tật kịch nung pha sa nung tật tỷ chấn đòi rót pha sa đèn ót đại hạnh bàn lư tầng ót cứ đắng chia ròm nung tật tỷ
đó bây giờ tiếp lời rõ mạng trời là anh từ lửa kết hai phần dù lại đó bây giờ nó chỉ hai đó đó ca kết khơi à rây sạch chạc tí mùi chỉ hai dù lại chỉ hai thưa ơi phê ở rõm trời đó bây giờ phê ở rõm tay mục tay tròn á tay tròn á phá xa vệ tình yêu hết toàn hà tay tròn á khó hả phê ở rõm khó hả đói xa ai đói xa phơi à rộm nắng lột chỗ à rộm anh lột chỗ à rộm anh ta rộm anh hỡi cứ say đã tẹt tông nương anh mà tẹt tông ao ta tốt có về từ nia rồi tôm nó có về từ nia rốn chành sau mình nói tiên chầu hỡi bàn kịch phơi à rộm không game cái lên tận nắng ạ vô lắm ác chia cái đời a niết bàn cái đời miễn đa gì bị phơi à rộm không phơi à rộm trời rồi hãy phơi à rộm khó, phơi à rộm mình mới xài cua nó phơi à rộm khó cứ tha vì ao đăng chia à rộm vụp dụt ao đăng chia à rộm vụp dụt chẳng bán phụ rút tên nghiệp anh nghiệp quân rộng ngay cứ tha anh chui với ta anh prăng chui với dụt với ta vì miễn à rộm tha anh chọn chân là vì mau chân là khinh khinh vì vụp dụt đấy vì đăng à rộm vụp dụt đấy คลาดนะกูอ่ะคลาดเฮ้ยมาตัวครูนมันดูฮะให้กึศตื่นสบอตาเหมือนนึงสบอตาให้เคยนึงมิตรบินยันน้อยมันนึงให้เจ้าบุญยันน้องวิเอาเอาสิญาดังเจริญร้อมปะแจนะบุบหยุดนะร้อมอันนี้มันกาเต้เฮ้ยเมื่อให้มันเล่นคณีประยพนนะก็วิจูบคณีทรมตายสบอนึงได้ฮาฮอกสับฉน้ำทิศกูทั้งตาใบมาจะเห็นมันเนี่ยเลยมันเชื่อมเนี่ยนะวิ่งกู้ตาใบเต้ให้กึศให้กึศเอาอารมณ์ใหม่เนี่ยดังเตยมั้งตาใบใบจังให้รู้กันได้สลายเนี่ยให้ใบหายมองตาเยอะเลยดังเข้าดังเตยดังเข้าดังเตยดักขาดรู้ขนมโลกไก่เตยแต่ดังเข้าดังเตยมันดังเข้ามันดังเตยมันบานเตยรู้มันเนื้อละดังเข้าดังเตยสมัยเปียกนากำลังตราดังบอมปุ่นมันเนื้ออัดดังเข้าดังเตยเยอะเลยก็ท่าปูมาตำรองวิ่งนั่งก็ท่าปูมาตีมันนึกเอาดังคอดังเตยลางวิ่งเป็กน้ากำลังตรดังรบบพปุตทัวเตยบ้านบำพลือลางวิ่งมีนในถ้ามันนึกจับลามดังคอดังเตยลางวิ่งหายมันดังคอดังเตยลางวิ่งหายกึศมือปมใบปวนเลียนเนี่ยโยนมันดังดังคอเตยลางวิ่งวิ่งดังตีวิ่งเฉินนะยุ่งเลยเฉินนะวิ่งมันตัวสควอทำมันดังคอเตยลางวิ่งตียุ่งเลยจังวิ่งเถิดแต่เล็กตั้งงบนั่งเฮ้ยเรื่องวิทยาศาสตร์จังไฮพอลยุ่งเลยต่อไปนะกูสมโต